Sisekuzo ke indaba eyithinta ubusika. Izakhamizi zaseMjondolo yaseImbuzini Orlando East zivezeke ukukhathazeka kwazo ngengozi yokungabi nawo ugesi nezindlu ezifanele, ikakhulukazi ngesikhathi lapha amakhaza eshubisa umnkantsha. Njengoba kamazinga okushisa ehle kakhulu afinyelela ku-13 degrees Celsius eGoli kuleli sonto, izakhamizi ke ezingenawo ugesi ziyaphoqeleka ukuthi zisebenzise izinto zokuzifudumeza ezifana nezitofu zikagesi, izimbawula, imililo yangaphandle ukuze ke zizigcine zifudumele. Noma ke kunjalo ke lezi ndlela zabo zingahle ke zidale ingozi yomlilo engaholela enhlekeleleni uma ngabe ke isetshenziswa budedengu. Intatheli ke yeziko lezindaba zethu noMzabalazo Mtuka uhlanganiseke umbiko ngalolu daba. Kwingqele eqatseleyo xa kungoku nangeli xesha lasebusika, abahlali bakwindawo yaseZimbuzini eOrlando East abaphila ngaphandle kombane abanandlela mbini ngaphandle kokuba basebenzise izitovu zeparafini kunye nezo zenkuni ukuzigcina befudumele nokuba bakwazi ukupheka. Kwaye embindini woko bahlangabezana nobungozi. Kwisiganeko sakutshanje kutshe umntana ngenxa yesitovu ebesibasiwe. Into yokungabi nambane kwethu apha ezimbuzini iyasibetha kakhulu. Siyanyanzeleka ubana sibe nezitovu ezeparafini nezeenkuni. So nto ezo ke ngoku ziyingozi ke ngoku, ngoba ngexesha abantwana bayadlala nje apha endlini kanti isitovu sibasiwe. Umzekelo lo wam kanye apha endlini utshiswe okanye zezi zitovu sizibasayo apha. Nalapho bebedlala bengabantwana bobabini, abazali bengajonganga nto, bezincokolela. Abahlali balaa ndawo bathi imeko ayintle kwaphela kubo kuba mininzi imicelimngeni abajamelene nayo, bememelela ukufumana uncedo lombane nezindlu zokuhlala. Enye into esikhala ngayo ngamathoyilethi, kuphuma izibungu ezithoyilethi, abantwana badlalela kufutshane neethoyilethi nezinye ke nje ezininji izinto esishota ngazo. Uthi uhlele emkhukwini uzixebulele wena, ufike ke ngoku umuntu ozakwazi ukuthi akutshisele kuye, akuphumi kwanto. Urhulumente mayenokusinceda nje ngeendawo zokuhlala ezizaba rayithi, zikwazi ukuthi njengoba sikhulisa abantwana befunda sibabasele ngazo, sibalungiselele ngazo. Asisebenzi naba abantwana, naba bazukulu funeka sikhulisile. Mabengasinceda nje ngento ezinjalo, basibhekelele ngento zokuthi sikwazi ukuphila. La malungu asekuhlaleni ayathemba ukuba emva kweenkqubo zonyulo ubunkokheli obuzayo kuza kubavelela ngokubanika impucuko ekudala beyilangazelela yonke le minyaka. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eOrlando East.